Thazaang hninnak si nan cang. Thla ni 11 kan phan cang. Zan nai te kha kum thar kan hngak hna, Christmas kan hngak kan hna, kum thar kan hngak hna i tu hi kum thar at thlacheu kan phan cang ti. Kan dam dam kan dam ahhin cun ni le thla kha a rang taktak. Luklak ah January thla dih a dih lai, kum a dih lai i kum hlun a cang ṭhan hoi lai. Ca cun kum hi kum le caan a kal i a rang tuk caah ti ti si zong ah kum hlun ning in kum nih a liam lengmang ṭung kanmah nih le kum hlun in kan um lengmang ning khan cun a poi ngai lai. Cun kan sining le kan thinlung kan ruahnak kan tuahsermi le ai thleng ṭung lo. Asinain kan sining tahchunhnak ah keimah he in chim lo kumkhua le kalpi thluahmah hi kumkhua le kalpi thluahmah. Atu hi Baibal ning cun kum 70, kum 60, kum 70 hrawng si keimah kum 60, atu April thla kum 60 tling lai. Ya, takhen tu ahcun a nai tuk cang te, a nai tuk cang. Na keimah lawng si hlah, kum 40, kum 50 nan tampi. Kha nan kum hi zei zei huaha ke tam ti lo. Kum le caan ah kal hi a rang taktak. Cucaah cun daithlang hlah usih. Thlen kan za cang. Ti kanmah ning peng ti lo timi kha kum thar kan hngah lio ti kha na tum pal te a thar kan chuah ṭhan kan duh i si ahcun tuchun zongah keimah zong hika hmun ah a thawngṭha chim kho dingin Pathian nih damnak a ka pek i Bawipa cung ka lawm i Pathian nih ka thangṭhat. Si ahcun tu chun ah kan zate ruah ṭi dingin Baibal a timi kan rel lai. Psalm number 27 caang linak in ka rel lai. Bawipa cu thil pakhat ka hal, ka duhmi thil cu pakhat lawnglawng a si ko. Cucu ka nun chung vialte Bawipa inn chung i um le a ṭhatnak kha ka ruhan zoh le amah kha lam ka hruai ko tiah hal cu a si. Dang ka rel rih lai. Matthai dal 28 cang 20nak kha. Cun hihi philh hlah u, nan sinah a zungzal in chan dong tiangin ka um lai, tiah a ti. A Cathiang kan relmi Bawipa nih thar thluachuahnak kan pek u seh. Tu hi chungah kan relmi kha number pahnih si i a khong sinak hin Pathian kan sinah um timi ka si. Mah charchan khin mah chungkhar a vai relmi te kha cu kan rel ti mah charchan khin kanmah zong Pathian kan si bantukin kan zong Pathian hi nungṭi ve usih timi Pathian lamhruaimi Pathian nungṭi ding khin nungṭi ve usih timi tlangtar ka duhmi si. A si cun sin ka thla ka cam hna lai. Kan nunnak uktu kan bia na hlei khat phan cang. Cuacun tukum chungah zeitindah kan nun kan si lai, Bawipa he kan nung ṭi lai maw timi kha ruat vun ti. Cu caan ah a vei khi Baibal dang kan rel rih lai i nunnak ah ka duh ngaimi cu Exodus dal 33 le dal 3 Caang khatnak in relnak khatnak in ti rel lai. Pali tiang ka rel ka mah duh zawn te kha ka rel lai. Bawipa nih Moses kha a thawh i, Hi hmun hin Izipt ram in na chuahpimi hna he khan chuak u law Abraham le Isak le Jakob sinah hi ram hin nan tefa hna hi ram hi nan tefa hna ka pek hna lai tiah bia ka kammi ram ah khan kal u. Nan hmaiah vancungmi pakhat ka thlah lai i Kanaan mi hna le Amor mi hna le Hit mi hna le Periz mi hna le Hiv mi hna le Jebus mi hna kha ka ṭhawl hna lai. An ram cu a rum i an vawlei cu a ṭha i a ṭhami ram ah ka nan kal lai. Asinain keimah nih cun kan kalpi hna lai lo, zeicahtiah milungṭhawng nan si i lampi ah kan thah dih sual hna hnga, a ti. Hi thawngchia hi mi zapi nih khan an theih tikah ahohmanh nih hlawm an i hruk lo. A cathiang kan i ben thar sual ah piak seh. Hihi ka hmun ah bai cang te hin ruat ti kan ummi cu Moses le a hruaimi hna mi hna ka ti. Hi ram in chuak u law Jakob le Isak le Abraham sinah ka rak kammi ram ṭha khan va kal u. Nan sinah vancungmi ka thlah lai i atu ka relmi ral vialte kha an teipiak dih hna lai. Keimah cu nan sinah ka kal lai lo. Sinain ral vialte vancungmi nih an hruai hna lai. Ral vialte kan teipiak hna lai. Mah ram cu a nuam i a ṭhami ram, vawlei ṭhami ram a si. A ṭha ngai ti ṭha taktakmi mah hihi ka ruah tikah hin kannih Laimi si usawh meeting kan tuah hnga i kan kal lai maw kal lai u ti khi meeting kan hei tuah hnga i ka ti mithlam kai sun. Cu nakin thawngṭha deuh zei tam um hnga maw ka ti. Kanmah Laimi caah cun amah a tel lo zong vancung te kha na lungkhong tuk le na sinah ka kal dih ahcun kan thah dih sual hna lai ti cu. Vancungmi kan thlah piak hna lai ti. Ral vialte kha an tei piak hna lai, nanmah doh hal in an tei piak dih hna lai. Ruat hmanh u, kan ning si u selaw, ah Pathian he kan dawt taktak si. Kan sin a kal taktak selaw, kannih Laimi cu phungpian kan hmang i Pathian he tu tu thin kan phawh dih lai, an kan thah dih tak lai. Cu nak a ṭha deuh zei deuh hallelujah kan ti men lai. A ṭha taktak. Pathian nih hin kha keimah kan telpi hna vancung mi kan thlah piak hna lai. Ral an doh piak hna lai. Vawlei a ṭhami ram ah a nuammi a ṭhami vawlei ah ram ṭha nan kal lai ti. Cucu nan va co lai ti. Nain an caah Moses le Israel mi caah thawngchi a si mah kha. A tanglei kan rial cu cu thawngpang chia cu an theih tikah hi puan a hruk lo in an ṭap i Pathian sin thla an cam. Zei ruang ah dah si tluk a ṭha ko mi kha an thinlung a theih tuk cang cu a theih tuk cang mi kha nan khong tuk le kan thah i sual hna lai nan mah tein ko an cung kan thlah piak hna ti ko. Ruah kan u kan nunnak Laimi kan nunnak kha tuk tikah kan nih cu Pathian hi hruaitu taktak kan duh cu. Ral tei piaktu kan duh. Thluachuah petu lawng lawng kan duh. Damnak petu lawng lawng kan duh. Motor mong te ka umpitu sawh kan duh. Kan sin ah kan nunnak ah amah umpi bak kha cu kan duh lo cu. Pathian kan biak ning ruah sasai ah hin cun khuaruahhar si ko. Kan kan cawnpiak mi Moses le Israel mi hna cu an ṭap. Hi vialte ral kan tei piak ram ṭha nan va lut lai a ti ko bu an duh bak lo. Le a hruai hna tikah ka fan pha ding duh tuk in lei khi Filistin hna kan karlak ah ral hna tu tak ti Pathian nawl an bur i a thah taktak hna. An thi ti. Nain anmah nih an i thimmi cu thih zong kha Pathian tel loin thih zong kha an i thim. Anmah tein ral tuk zong an ti. Bawipa mi thangṭhat ko seh. Kannih cu Pathian nih rak kan tei piak seh. Amah nih umpi kan umnak hi amah nih uk loin kanmah nih uk seh ti kan duh cu ti. Khawngsin ah tu tlangtar chunglam kan relmi pahnihnak nan sinah ka um lai, zungzal nan sinah ka um lai. A ṭha taktak. Le Pathian kan sin a um taktak. Kan sin um ko nain kanmah nih hin kan hman tak, kan mer tak lengmang. A thluachuah lawng kan duh, damnak lawng kan duh. Atu ka van chim bantuk a lungchin ni caan ah Pathian kan sin a ummi kan kan lak ahcun zeitluk in dah thazaang kan lak timi keimah kong he khin van chim law kum thong hi le 24 September ah khin kum dong lei ah khin September ah khin operation ka tuah cancer na si ka ti kha lio khan ka ti khan ca khan Thaizing operation nan tuah an tuah lai an ti lio ah ka kal i Bible ca te sa te mi ho choi te che ta khan pi ka ka che ka rian ke thla ka cam Bawipa si ko cun ka duh dih ko ve sinain nangmah nawl siseh ka ti mah lawng cu ka rel kho ve tampi ka cam kho na keimah hi tu zong hi kho lo hi um than na ti khat tluk in aa hel kho lomi pa ka Pathian nih a umpi Pathian sin thla ka cam Sarpri ku keimah lawng nih hotel level ya ka operation tuah ding phaisa na si ti ko mi ka mit ku thawt ning Pathian a umpi tha tin ta kho cu Pathian umpi nak hi zeitluk in a ṭhat i kha lio kha operation tuah ka von lawi i mah kha operation tuah hlan te ah khan kan inn kha kam i kan inn kan ṭhial kha kan fanu zui sen kha kan um. Ihnak khaan kha a bi te ihnak khaan ko ti la ihnak khaan kan sofa sofa khan kan tok dam lo bu te cun rak ṭin i kha lio kha zan ka zan hi hmanh a har ning a ruang tu ka dam lo ca khan ti ka thi ka let kho lo ka zun zong ka zun kho lo ca khan ka zun zong khan ka lak i ka hin process te khin ka tuah lai cuti cun mah ta ngai hin zeitin dah na hi ni thla ka rel hnga ka ti ka ruah khan ka lung dong ka ngaihchia ka ti zan khat a har tuk Nain Pathian nih a pumpi dam thluahmah tu hi Pathian damnak a pek thluahmah. Le Pathian hi um ṭi ahhan cun dam lo zong hin ti dam lo zong hin vei i khawm kan ngei i ṭhawnnak kan pek. Kan ngaihchiat zong ah hin hnangamnak an kan pek. Pathian hi um ṭi cu ai dang hrimhrim ko biatak tein Pathian kan pehtlaih ahcun na ka bia vun pial ta rih ning law na kum kha kaan zong ka chim lam kha upa kha a thi lengmang le ni ni thum ni li chung kha muangtlang in an ṭhutpi zo kha lei ti a ti le phone ka chawnh ko ka ṭap. A ruang cu ka zoh kho lo. A thi lai kha ka ngaihchiat zong si ko na mah kha biapi si. Ruahchannak a ngei ti lomi amah cu ka thi hrim amah zong a ruat le chungkhar zong kan ruat. Le a thaizing ka chawn zan khat a ca a har ning ti zan khat a ca a har tuk. Amah hrimhrim ka thi lai ti kha aa ruah caah ka chim duhmi cu ruahchannak a ngei lomi ngei loin zan nikhat zan khat a har tuk lo ko. Ka chim duhmi cu zei a si ti ahcun pupa kong si loin unau hna Pathian damnak an kan pek hi kan dam ko ahcun nilthla kalmi a rang tuk. Dam lo ah nikhat zan khat a har ning hi nan nunnak nih a tep rih lo ahcun Pathian nih umpi hna seh. Pathian nih fiannak kan pe hna seh. A har taktak. Thla kan cam i keimah hi thlacam ah kan dawtu timi hi ka ti ṭheo. A kan dawtu ti ka ti ṭheo. Zeizong vialte ser khotu ti ka ti ṭheo. Amah le a zawn te khan ma cu ka hman mi mah pathum cu a hram thawk cang a si. Ka nunnak uktu timi hi atu ka chim bantukin ka nunnak bak a tep mi ka siseh. Kan dam lio ah hin kan lung ṭhawng hna seh. Nan taksa nih a tuar ahcun maw a fak ngai lai. Acun lung ṭhawng hlah u, nan lung ṭhawng um si lo Pathian ah. Kan dam lo te hna Pathian lei kar hlan nak si cu. Ca cun kan dam Pathian damnak kan pek lio te hin Pathian kar hlan ṭi hna sih. Dam lo hnu cun tahchunhnak ah tu hi pakhat khat cang usih law teh keimah hi pakhat cang ning law ka nupi le ka fale nih teh kan pa khi vanram vanram kai hnga maw ti hna khin lungdong an um hnga maw lunglum tein an um hnga maw asilole ser ngai in a kai hnga maw kai lo ti an um hnga maw ti tiang khi ruah a hau cu ti nangmah zong pakhat khat si seh teh zeidah na cang hnga Tuinang na ruah cu cang, ruah cu cang. Atu kum ah cun nikum ka chim bantukin kaltakmi nun ngei ko usih. Tuchun zong hi a dam lomi kan tam pah lai, na keimah duh ning cun kum thar ka chim bantukin pumtal he cu tlolh lo tein a dam paoh ahcun pum he cu tlolh lo tein zarhchia ap na timi kan ti hna la ti kum thar ka timi te cancel ka duh na ti. Kan bi kan pial le kan Moses cu a hruaimi kha vun si lo Moses le a hruaitu pawl. Annih cu an ṭap i Pathian tel loin ral tei zong kha an duh lo. Anmah tein raltuk bak kha an i thim i karlak ah mi tampi an thi. A tanglei ah khan zoh, a tang khan rel ahcun Moses nih timi cu Bawipa, nangmah nih na kan kalpi lo ahcun hika hmun hin kan chuahter hlah. Bawipa tel lo i ral tei a si zongah ram ṭha phak ding si zongah Bawipa tel lo Bawipa nangmah nih kan kalpi lo ahcun kan chuah hika hmun kan chuahter hlah an ti. Moses nih ti Israel mi vialte nih an ti. Cucaah cun thilpuan lo in an um. Na Bawipa nih kalpi ṭhan hna. Kalpi hna harnak phun anmah te bang ral an tuk i Bawipa nih umpi ve hna ti. Vancung mi thlah piak i tu ka chim bantuk in vancung mi thlah piak in ral tei thluahmah vancung amah tuk lo vancung mi kan thlah piak hna ral vialte a tei hna ti cu mah lung an duh lo. Kan zong Pathian thluachuah maw kan duh? A A thluachuah lawng maw kan duh lai? Damnak pek lawng maw kan duh lai? Amah he kalṭi kan i thim lai lo maw? Tukum cu Pathian bak he nungṭi tu usih. Pathian he nungṭi cu ngaihchiatnak kan ton lio ah hnangamnak kan petu si. Lungretheihnak kan ton lio ah hnangamnak an kan petu si. Thinharnak kan ton lio ah lungsaunak an kan petu si. Pathian he kalṭi hi a har ngai cu. Atu ka chim bantuk in a ngaingai tein Pathian he kalṭi cu thangṭhat sawsawh cu a nuam ngai te unau hna. Thangṭhatnak ah cun hlasak hi ṭhat lam cu a nuam ko lai. Mah cu Pathian thangṭhat a nuam kan ti si. A ngai tein Pathian he nunṭi cu a har. Mah cu mi zapi nih an i thim lo. Cucaah cun Moses le Israel mi hna zong nih Pathian he kalṭi tu kha an i thim. Pathian umpi sawsawh kha an i thim, an i thim bak lo. A thluachuah kha kan i thim lo. Mi zapi nih kan i thim khawh lomi hi Pathian nih nunṭi cu kan i thim khawh bak lo ti. Thla he kan cam ko lai. Pathian nunṭi cu Baibal carel zong a si, thlacam zong a si, amah thangṭhat zong a si, mah lawng kha si lo cu. Kan duh lo ning in thil a kal lio zong ah lungsaunak kan pe, a ṭha lai lo. Mi pakhat te mi cungah lungfahnak ka chim sual lai. Kan cung ah thil ṭha lo tuahmi bia fak a chimmi pawl khi Pathian nih lehrulh hna hlah u ti cu. A lehrulhtu leiba chamtu cu keimah ka si lai ti cu. Kannih cu kanmah kanmah kan lehrulh cu. An kan ti zat bak kan ti hna cu. Kan ngei lungfah tennak bia kan theih tikah kanmah kan thlu cu. Mi cung kan thin har cu le Pathian na kalṭi cu a harnak tu ka chim cu Pathian na kalṭi cu a har. A harmi lam ah Pathian nih kal hna seh ti kan duh. Cucaah cun tukum chungah kum 2026 chungah Pathian he kalṭi a si. Pathian he kalṭi cu kan huam zong huam lo zongah bum a si. Kan huam hna lai. Khrihfabu a herhmi hla cawn kan huam zong kan cawm hna lai. Khrihfabu ah meeting um tikah an huam zong huam lo zongah meeting kan tuah hna lai. Pathian umṭi cu li kan chim hna lai lo. Khrihfabu ah li a tam bik in ka hmuhmi cu meeting kong te hna a si. Pum te hna a si. Ka dam lo, kan dam pak ka dam lo kan ti cu. Ne na ma. Pakhat kan ka dam lo le kan ti. Li kan chim lengmang. Li hi Bawipa he um ṭi lo a si. Li bia kan chim hi Pathian kan um ṭi lo ka si. Pathian cu kan sin a um lengmang ko cu. Um lengmang kan mah nih kan pian tak lengmang cu. Cucaah cu li keimah zong ka si ve te keimah kaa tel ve. Li hi kan i suk kho bak lo mi kan chim sual lengmang mi si. Cu li le bang cu Pathian nih Baibal ca kan hmuhmi cu li vialte pa ti Satan kha li vialte pa nannih cu nan pa kha fa nan si. Nan pa cu a zungzal a lihmi si mi vialte pa si ti cu. Mah kha li kan chim ah khin ca thla zong kan cam ko lai le thla zong kan cam Bawipa cu kan sung ko lai na li te kan chim ah khin Pathian nih kan nun ti lo ti si cu. Cucaah cun tukum tu thawk hin zeiti si zong ah li chim hna usih. Cu Pathian nih um ṭi a harnak cu phungnak ka chim ti ahcun kan rianṭuannak tiang ah hawikom i leng kan umnak tiang ah Pathian um ṭi um ṭi cu Rian ah khin tahchunhnak ah kan boss te nih kan hmu lo. Boss te nih kan hmu lo i an duh ahcun a chong khuh kho ngai si cu. Phone hna tong lengmang khawh si cu. Kha bantuk tete ah khin keimah tein ka ruahmi cu keimah hi boss ning law keimah ka umtu hi keimah hi keimah bantuk hi ka thinlung ka ruahnak a si rian a chong khumi hi keimah boss ning law a lo tama ka lak ding hnga ma timi ka ruah tawn. Ruah hau cu u le nau hna. Rian zong hi kan fial bak ahcun Pathian um ṭi cu rian tiang kan fial hau cu. Pathian nih a kan hmuh, Pathian nih a kan hmuh dih. Kan chungkhar zong khoika kan um hmanh ah zong Pathian um ṭi a har, a har nain cucu Pathian nih kan fialmi a si. Cucaah cu Israel mi hna cu Bawipa he kalṭi kha an i thim i Bawipa sinah an ṭap i hnipuan loin an um tikah Bawipa nih nan sinah zungzal ka um lai, nan sinah ka kal lai Bawipa nih a ka ti hna. Matthai chung tu ka relmi kha a bia kan hmuhmi cu hihi philh hlah u, a zungzal in caan dong tiang nan sinah ka um lai ti. Bawipa kan sinah um ko, kanmah tu nih kan nunnak ah kan umpi. Bawipa he kan kal ṭi lo caah a si. Cucaah cun zeiti sang thaizing kiptu zong GM meeting kan tuah hna lai. Thawh hna usih. Cu meeting tikah kan duh lo ning in thil tampi um te lai. Kha zong ah khin Pathian he um ṭi usih Pathian zam bia kan chim hna lai. Kan sining tein tahchunhnak a tampi kan sining kan duhning thi kal lo tikah kan thin har tawn. Jesuh minung cu zapi lak ah phung si ko. Kanmah meeting vialte ka kha ai ka hmun ah nutling patling vialte chim hna usih kan fa kan nang hmanh kan duhning an um lo kan umter kho lo. Nu le va zong kan duhning nak kan um cio cu ti kan lung kan i tling kho lo cu. Le kan khua zong ai dang hna. Kan pum zong ai dang hna, kan ruahnak zong ai dang hna. Hi bantuk patling pi hi keimah duh ning um ve seh, chim ve seh timi na keimah zong kha nan duh lo mi kum kho la ka ruahmi ai dang ca si cu na na theih mi ka theih khawh lo ca zong si ko la cu ka theih lo mi ti kha fak pi nih van ti ding kha har ngai cu ti cucaah cun zeiti si zong ah Pathian he kalṭi hna usih. Pathian he kan nunnak ah kal ṭi hna usih. Zungzal in Pathian kan sinah a um. Cuti cu tuchun caan ah hoi tein chim khawh in siselaw tuchun kum 2020 chungah Pathian he nungṭi zuam hna usih thlacam bu tein kan thinhar lio zongah Pathian he umṭi usih. Kan awlawng lio zongah Pathian umṭi hna usih. Kan ngaihchit lio zongah Pathian umṭi hna usih law kan huam lo tuk zongah Pathian hei zoh bu tein ti tukum cu tongnak van nawl ṭhan ka duhmi zeiti si zong Pathian hmai zoh bu tein tling tein Pathian thangṭhatnak ah kan dam ko ahcun a ko zum cem hna usih law Pathian he nunṭi zuam hna usih timi kha tawi tein a si ka cu van chim ka duh le ka chim khawh tawk cungah Pathian nih tak ning ahcun um vialte kan caah thluachuah kan pek piak ko seh. Chim sualmi um ahcun nanmah zong kan ngaithiam law Pathian kan ngaithiam ko seh. Lawmhnak tampi ka ngei. Bawipa nih chuahpi hna seh.